A še Zvonko, sinoć je parti bio čista desetka. Jaj, ti dva levaka, sinoć od pička ništa nismo jebali. A še sine, ja ufatio jednu curu boljaju u krevetu Severine. A šta ja ne bi jebao, ako je ti moš jebava debela gorila? Jebi ga, ona neće takve leševe poput tebe. Ode ako done svoje seks mašine, moram je večeras dobro isprašt. Ode ti uključit veš mašinu i ne zaboravi da ima centrifugu. Pa šta je ovo? I nije neko došao sa kod baku, da vam pogristi kod nekolje neko. Sram te bilo, nisi ni jedne minute izdržao. A obećao mi si crnca da mi napraviš jebem ti krvavoga oca. Je to ta moja baka što se jebe kod Severina? Ne diraj mi jebača, kupi svoje stvari, marži iz kuće. Zvonko, od danas me možeš zvati dedom. Čuo si moju ženu što ti je rekla. Bože mi moj čnoljavi kurac, jebem ti mater. Draga moja šac. Kuće moj. Šta će mi cijet koje pičke materne, men treba kurac veliki. Duša moja, anđele moj, živote moj, mladosti moja, jel ti treba da ti noge operem? Treba da mi popušiš kurac do Srednjaković jedan. Aj tu je taj ono što mi je jebo bako što mi isero iz kuće. Ja vidim odavde da joj kurac viri iz očiju, a to što joj iz očiju viri, to horoz ima, ja se u ovo ne miješam. Bako Severina, jebač gore, sad ću spokokat. Kreneš se pucat na svog dega, zadavću ove dvi koke. Dušu mi moš uzet, al kiticu ne moreš, mamicu ti jebe. A šta ćeš ti u kokošincu, jebeš te kurve? Jebem mi ti krmeću majku. Mamicu ti jebem ja reći. Nisam znao da ćeš me zbog običnog kurca ubit. Hajde izlazi iz kuće, ja sam čet naručao vibrator. Pa ja sam na tebe omršavio 30 kila. Sad ću ja 30 metaka da ti se kretem u